Marvel Anthology de Panini. Esto nos acaba de llegar hoy. Vamos a proceder a quitarle el plástico. Solamente decir que muy buenas a todos, por favor. Vais a gozar de algo muy exclusivo. ¡Qué maravilla de caja! Por el amor del señor, con relieve, con brillos, con dorados. Lo tiene todo. Ha tardado un día en venir desde Bolonia, en Italia, hasta España. Ha tardado menos de 24 horas. Bueno, vamos a abrir a ver qué es lo que trae, porque, en fin. ¿Preparados? Vale, os prometo que no he mirado, así que no sé lo que hay. Ni siquiera el medallón dorado sé cuál es. Esta es la guía oficial de las cartas, de lo que nos vamos a encontrar. Aquí os explican, básicamente, para que nos entendamos todos, qué es Marvel Anthology, bueno, el tipo de cartas que hay, que hace una explicación de lo que es, de lo que representa esta colección. En 1961, con la creación de los Cuatro Fantásticos, Stan Lee y Jack Kirby reinventaron el arquetipo del superhéroe. Bueno, aquí os explican todo. Que esto lo podéis pausar y leer tranquilamente. Revivir la historia de Marvel, que es lo que vamos a hacer nosotros aquí con esta colección. Hay 100 cartas bases. Bien, aquí te explican por la parte de atrás lo que significa, la parte de atrás de cada carta, lo que significa cada cosa, cómo funciona el tema. Y aquí ya empezamos con lo que vienen siendo las ilustraciones. Metálica, metal holográfica, y esto es como con polvo, como de polvo reflectante, Stardust, holo. O sea, las paralelas tienen esas dos versiones en base a las cartas base, nunca mejor dicho. Luego tenemos más paralelas versión. Vale, no solamente son estas dos, son todas estas. O sea, son 2 más 6, 8, 9, 10, 11 y 12. Y van por rareza. Vale. Estas no tienen rareza ninguna, es decir, pueden salir muchas de estas. Pero luego ya las numeradas, aquí empezarían las numeradas. Ahora lo vais a ver, aquí lo van a explicar. 42 cartas especiales, os dicen, vale. Cartas de legado, son estas cartas especiales. Cartas lenticulares que cambian. Cartas que se ven en la oscuridad, ciertas partes, que brillan en la oscuridad, vaya. Cartas especiales, canvas. Y luego, estas serán como de tela y demás. Y luego tenemos esto que os digo que es dorado. Esto hace referencia a las esquinas de los cómics más antiguos. Y os lo pone en dorado, en metal. Aquí lo explica. Cartas metálicas, Medallion Cards, prestan tributo a los orígenes legendarios de los cómics Marvel. Brutalísimo, brutalísimo, vale. Y aquí empieza a salir, aquí luego en las memorabilias os pueden salir o los parches, que son los badges, los badge card, son parchecitos de tela con el cómic detrás. Por ejemplo, este es Black Panther, pues detrás tienes el cómic de Black Panther y su parchecito de Black Panther. Tienes las de Guantelete en Infinito, son doradas con la gema, una de las 6 gemas en total que hay, pues cualquiera de las 6. ¿Ves? Holding all 6. Las memorabilia card también pueden contener una carta firmada, que es una carta con la firma del autor detrás. Y luego, para mí, las que más, las sketch. Pero yo, si me sale una sketch, si nos sale una sketch o nos sale una firmada que nos guste, ojo, también es verdad, si una firmada que digo, no, pero como nos salga o esta, o sea, una de sketch o una firmada, compro 2 cajas más. Si no, no, porque estas no es que no me gusten, me gustan, pero me gustan más estas. Tanto una firmada tocha como un sketch a mí me vuelve loco. ¿Qué queréis que os diga? De todas maneras, también poder tener en nuestras manos una de Infinito o una de parchecito va a ser agradable, pero eso va a ser, esto si sale una de estas, pillo hasta 2 cajas, fijaos lo que os digo. Y no puedo, ahora mismo no me puedo permitir estos dispendios, pero es que hasta. Y luego también viene la checklist card, que esta carta es preciosa. Esta la trae todas las cajas. Una de Spider-Man así rollo mosaico, que la vamos a ver ahora. O sea, aquí están el checklist de todo lo que viene, de todo tipo de las cartas que hay. Con la cara torcida todo el rato y sin mirar. No sé lo que hay. Vosotros habéis visto ya el medallón que es. Yo lo voy a ver ahora con vosotros y... ¡Oh! Vale, la acabo de ver el medallón. Hulk. Fijaos, gente. Luz, por favor, luz a este Hulk. Por el amor del Señor, cómo pesa. Qué bonita es.
Esta Medallion Card con el cómic dibujo al lado, Hulk metálico aquí, y esto hace referencia, claro, diréis, ¿pero a qué es esto? ¿Veis la esquinita? Eso es el medallón, esa parte. Medallion Card. Este es el cómic, y esta es la parte que representan lo de la esquina superior izquierda en metal. Que es del año 68, cuando salió este cómic, supongo que será el primer cómic de Hulk. Qué gozada, ¿qué tenéis que decirme, gente? ¿Qué tenéis que decirme de esta gozada? ¿Cómo pesa? ¿Cómo se siente de premium? ¡Oy! Vale, ahora vamos con esta cartaza. Esta cartaza es una carta... ¡Ay, qué carta! Mirad con relieve. Mirad. Esto no se aprecia bien la cantidad de materiales. Esto lo voy a poner una puntita. Ahora, esta carta es para gravear, de verdad, esto es para gravear. Literalmente. Y eso que tiene aquí una esquinita que me la han... Bueno, está bien. Para el 9. Pero no importa, gente. Está tan rica la carta. Por detrás es la checklist, efectivamente. Ay. Vale, y esta es la que corta el bacalao. Esto me da cuenta porque está viendo un unboxing de la gente que lo dejan para el final. Yo lo voy a abrir ahora ya. Porque vosotros también supongo que queréis ver lo que son luego lo que sale aquí, las numeradas y todo lo que nos va a salir aquí. Que tela. De hecho, fijaos, qué bonito. A ver, tiene un peso relativo. Yo creo, lo más seguro es que nos salga por facilidad. Las mayores probabilidades caen en un parche. Parche o guantelete en infinito. Si es una carta firmada, me guste, porque también he visto cartas firmadas que bueno. Ojalá. Y si es un sketch, ya lo bordamos. A ver, ¿qué tenemos, gente? ¡Uy! Si es terciopelo. Vamos a verlo juntos, gente. Vamos a verlo juntos. Vale, un parche. Deadpool. Vale, este no lo había visto. Vale, me gusta. Uf, madre, el terciopelo, qué cosa más bonita. Vale, este parche junto con el de Spider-Man son los dos que me... ¡Uy! Mira. Deadpool, es que yo tengo un Deadpool, gente, en figura. Parece que estaba escrito. Muy se gusta un sketch, no lo voy a negar. Pero este parche es cojonudo. Mirad, aquí está el cómic detrás. A ver, vamos a ver a qué hace. Vale, Deadpool, Wade Wilson, Memorabilia Card. Una Beige Card. ¡Uy, qué bella, gente! ¡Qué bonita! Si bien es verdad, me libro de tener que comprar 2 cajas. Porque ya he dicho que solamente lo haría con sketch o con... Pero, ¡uy! Es gordita, ¿eh? Es gordita. Qué cosa más bonita, gente. Qué cosa más bonita, por Dios. Mirad. Es de tela, ¿eh? No, este es uno de los mejores parches que nos podía haber caído, gente. Este y el de Spider-Man, que también lo he visto. Porque lo he visto de Miss Marvel, ese no me gustaba. El de Black Panther, bueno, no es el que más me gusta tampoco. He visto el de la Viuda Negra, no me gusta tampoco, es como un reloj de arena ahí que no. Pero este sí me gusta. Bien, por lo menos la cajita no nos ha salido lo más top, que es un sketch, pero nos ha salido una firma con una carta así, pero eso sea lo más top, ¿entendéis? Una firma de una carta bonita, firmada por el dibujante, o un sketch. O sea, el sketch yo lo veo todavía más top. Pero dentro de lo que es los parches, que es lo que menos me gusta, por así decir, y la guantelete de infinito me ha salido lo mejor que me podía salir. Es un parche que me gusta. Primer sobre, abierto. La muerte de la antorcha humana. Sabemos que la última no vamos a tener numerada, porque se me han mezclado un poco, pero bueno, intento no mirar nada. Vale. Hulk gris. Bueno, Grey Hulk. Gris sería Grey, ¿no? Tiene un holo, Tiene un holo, tío. ¿Este Hulk quién es, tío? ¿Quién con mi sale? Claro, que yo no sé. ¿Es una numerada? Sí, una numerada 500. La 3, 8, 4. A 500. Vale. Nos ha salido una numerada. No me gusta, voy a decir, está chula, pero no es mi favorita. No es una que diga, ¡oh, qué locura! No,
Por ejemplo, esta de Gambito. Gambito. Mira qué texturas tiene. Esta me parece ya espectacular, ¿veis? Esta me parece más. Me gusta más. Me gusta más. ¿Cómo está numerada? Poca broma, ¿eh? Stroke. ¿Qué es Stroke, tío? Una rana como con las alas de Asterix, tío. Toda la colección de Asterix es una colección como esta y tiene el mismo mimo, el mismo cuidado. Como me encantó, Esta de Marvel me está gustando también. Todo lo que estoy sacando me está gustando. Pero a ver si llega esta la de Asterix, porque tenemos que ver todas estas cartas. A ver si llega. La rana muy graciosa, pero sin más. Vale, la primera holo. No, primera lenticular, perdón. De... Fijaos. De una Valkyria, ¿no? O es Wonder Woman. Mira. Lo estoy viendo, ¿verdad? El holo es brutal. El cambio, no, lo que hostias. El lenticular, joder, el lenticular. Esto no tiene holo como tal. Tío, esto, a ver, ¿quién es, tío? Es Jane Foster, es Tora. O sea, Thor, pero mujer. Ahora ya decía, yo digo, ¿es una Valkyria? Digo, Wonder Woman no me suena. Una Valkyria sí, pero... Ah, vale. Tora para los amigos. Perfecto. Hoy esta. ¿Ves? Esta de Hulk me gusta mucho más que la de Grey Hulk. World War Hulk. Esta es brutal, sencillamente. O sea, esta carta es... Mira los detalles, los brillos y las cosas. Mira. El tratamiento es totalmente exquisito a las cartas, Exquisito. Este World War Hulk, tío. Es brutal, tío, aquí sentado aquí como el señor de la guerra. Es brutal, tío. Es una maravilla. Wow. Vale, esta sí que es Hulka. Sí, Hulk. Vale, si Hulka rompe la cuarta pared. Yo la serie de She-Hulk la vi. No me gustó mucho. No os voy a engañar. Por ejemplo, me gustó muchísimo más la serie de Loki, que me encantó. Si me hago la de Hulk, la de She-Hulk, no. Todas las de Marvel no. Vale, fijaos, es que a esto me refiero. Fijaos qué carta, gente. Fijaos este Wolverine. Como diría el bananero, vos Wolverine sos grosso. Fijaos si es grosso o no es grosso. Mirad qué brillo tiene. Mirad qué tratamiento. Nah, tío, esta, una de estas, uno de uno. ¿Ves? Aquí pone quién hizo y todo. Es maravilloso, para aprender. Mira, Red Skull. La muerte del Capitán América. Estoy en el cómic de Zona Roja, yo creo. Por cierto, le tengo. Bueno, no voy a spoilear, joder. Esta es metálica. Esta es metal. Sí. Perdonad que no sé si lo estoy viendo bien. Es que aquí no tengo espacio apenas para verlo bien, pero bueno. Más o menos. Vale. Me he dejado atrás una. ¿Qué es? X-Men. Vale, mira. Los X-Men. Los superhéroes más extraños de todos. El alardepájaro este, que no me acuerdo cómo se llamaba. Silver Surfer. Guau, tío. Guau. Este es el del láser. ¿Cómo se llama el del láser? Se me ha olvidado ahora el nombre, tío. Súper fuerte, el láser. Antorcha humana. Quitándolo todo, pero fijaos. Fijaos los relieves. Ya. De locos, De locos. No sé si viene una numerada por sobre, No sé. No sé si sobre nada más. Segundo sobre. La última, X-Men. Pero la primera... Spideys. El Spider-Verso. Vale, tenemos una holo de puntitos. ¿Esta está numerada o no está numerada? Vamos a ver, porque atrás tenemos otra numerada. Vale, esta no está numerada. Esta es una holo, una paralela, pero de las que no están numeradas. ¡Qué bonita, tío! ¡Qué bonita! Mira. Mira el detalle. Esta ya podía estar numerada, Ya podía estar numerada esta porque, joder, con los Speedies por todos lados, igual que aquí, Capitán América, Thor, los Vengadores, vaya. O sea,
The Ultimate Universe. Y sale Capitán América, Thor. Esta también tiene... A ver, no sé si esta está numerada, ¿eh? Diría que no tampoco. No. Pero es como la anterior. Es brutal, ¿eh? Es brutísima. Vale. Doctor Strange. Mirar. Vale, esta tiene que ser de las que brilla en la oscuridad. Mirar, vamos a ponerla. Lo que pasa es que ahora va a ser muy difícil que lo veáis. Pero esta de Doctor Strange, que es preciosa, por cierto. Doctor Strange haciendo sus cosas. ¿Le metemos luz? ¿Os lo imagináis? Brilla en la oscuridad. Que no como antes cerrando y todo. Voy a tardar un cojón en hacerlo todo. Pero estas brillan en la oscuridad, gente. Estas brillan en la oscuridad. Un santo bendito. Doctor Strange. Hoy una de tela, tío. Una de tela. De telita. Oh. Bueno, no es telita. Es efecto lienzo. Vamos a hablar con propiedad. Hulk. Futuro imperfecto. Ese Hulk. Vale, estas las habían Asteris también. Y eran preciosas. Las efecto lienzo, tío. Vale, mirad. Esto es tremendo. Esto es tremendo, estas cartas. Mirad esta, qué bonita es. Esta Olo. Joder con Olo. Lenticular. Speedy. Foca. Speedy trabajando. El mejor amigo y vecino. Speedy trabajando. Amigo y vecino. Tremenda carta. Tremendas, tío, qué bonitas son. Otro santo bendito. Miren esta. Es de las tetas. ¿Quién es este, tío? ¿Qué nivel de detalle? Vamos a ver quién es. No sé quién es. Fake fan. Estoy hecho un fake fan, tío. Un Cani X-Men. No sé quién es. Nos quedamos con las dudas. Yo creo que es Gambito. Pero bueno. Pues aquí sí que sé quién es. Capitán América y Iron Man. Pero madre de amor hermoso, tío. Madre de amor hermoso. Civil War. Madre de amor hermoso la carta que hay detrás, tío. De Carnage. Carnage. Mira. Génesis salvaje. Ah, tío, mira qué carta, mira qué detalle. Mira cómo estás, tío. Dame una firma de estas así, tío, y yo me vuelvo loco. O un sketch o alguna cosa así, tío. Si me llevas a un sketch de esto. Y luego están estas tan graciosas, tío. Spider-Ham. ¿Qué es que está, tío? Pero qué nivel de detalle tiene, nada, están muy curradas. Esta probablemente está numerada, ¿no? No hay una numerada por cada... Pues igual no hay numerada una por cada sobre, ¿eh? Igual no. Esta también es paralela, como se la llama. Pero no... Y esta nos ha salido antes, yo creo. Esta está repe. Pero estas son unas cartas de una calidad brutal, tío. De una calidad brutal, mírate. Mira. Null, el rey de negro viene. El rey de los simbiontes, tío. Mira. No, tío, no. Está demasiado todo esto. No está. Uy, mira la que nos ha salido, tío. Mira lo que nos ha salido. Detrás, mira. Bueno, vamos a mirar esto por detrás. La cortesía que me gustaría que me hubiese salido paralela, pues toma paralela. Y esta sí que está numerada porque esta es con efecto. Mira, esta sí tiene oro por todos lados. Este Hulk nos ha salido antes en su versión normal. Y esta paralela, ¿qué número es? De 200, tío. La 135 de 200. Toma castaña. Vaya Este es Magneto, ¿no? Sí, Magneto. Las que brillan en la oscuridad. Ay.
Me da que me da. Me da que me da. Aquí lo ven, ¿no? En esto, buah, en la edad del apocalipsis. Tío, en lienzo. Esto, no sé. Son gorditas, tío. La de 10 pero ay, se te acaba la boca. Mira el Hulk rojo. El Hulk de Harrison Ford. Nada, tío. No. Next level de cartas. Next level. Está claro. Las de Asterix y estas, Panini se las saca. No hay cartas con más nivel que estas. Es así, es un hecho. Para poder decir, no, Tops tiene cartas muy bonitas. Como estas de Panini no hay. Estas de Marvel Anthology o las de Asterix, o sea, es que no. Es que fijaos los distintos tipos de textura, tratamiento que les dan, lo dinámicas que son, los colores que tienen, lo bien hechas que están. No. Esto está prohibido. Mira, el Capitán América. Aquí entregándole el ya el Capitán América, como está mayor, que viene del futuro, por eso, bueno, del pasado, por así decir, bueno, ha estado viajando de tiempo. Y cambia a Sam Wilson. Le entrega el escudo. Qué maravilla. Qué auténtica maravilla. Esta, que ya nos ha salido antes también, esta está Reaper. ¿Verdad? Sí. Nos han salido Reaper 2. Creo que salen relativamente repetidas. Tampoco son muchísimas cartas. Es decir, para los que compren varias cajas van a tener Reaper muchas. Ultimate Invasión. Yo es que no voy a engañar, me gustaría comprar más caras. Esto lo que pasa es que son caras para mí, quiero decir. Y a menos que me hubiese salido un sketch o una firmada, no. Pero bueno, todavía nos puede salir una firmada aquí. Fijaos, la misma carta, pero versión metálica y versión normal. ¿Ves? Esta no tiene nada, o sea, atrás son la misma carta, pero no son la misma versión de la carta. ¿Veis? Ya es una paralela. Que nos salga una 1 de 1, por favor. O una 1 de 10, una firmada, que creo que había también. Salí. Una captura. Fijaos qué cosa maravillosa. Vale, esta es numerada. Esta tiene efecto Marvel, yo creo. Esta es numerada, gente. Krakoan Age. Es que no sé, no los tengo ubicados a estos. Estos no sé quiénes son. Cago en la leche. Sí, a 500. No es mármol, esta es de las más. Dentro de las numeradas. Ya nos ha salido de 500. Yo creo que la primera también era de. Vale, de tela. Cíclope era el que os he dicho antes, el del rayo. Este también yo creo que es como el Cíclope, ¿no? Pero este es otro. Esta es de lienzo. New Ultimate Universe. ¿Quién es este, tío? Reed Richards. ¡Wow! 4 fantástico, vale. Speedy, tío. Speedy. Ben Reilly. A ver cómo brilla esto. Diseños tiene Spiderman. Sus 1000 facetas. Sale bien en todas, tío. Todas. Está roja, tío. Es una coreográfica metálica roja de esta puta. No numerada, ojo, está no numerada. Y esta es una lenticular. ¿Quién es esta? Esta es Marvel, ¿no? ¿Cómo se llamaba esta? Tío, es que los cómics no las tengo bien fichadas. Como no me he leído mucho de los cómics. Me he leído unos cuantos, pero no muchos. Esto es puro cómic. Ay. Esta es Capitana Marvel, Carol Danvers, sí. Esa. O sea, los Vengadores, joder. Esa es la que quería decir. No es Miss Marvel, no. Capitana. Entre Capitana, Miss, no sé quién, Marvel. Al final se acaban llamando todos igual, coño. O parecidas. Vale, E is for Extinction. ¿Esto quién es? Mira qué calidad.
New X-Men. No, pero qué bonitas son. Fijaos Spider-Man. Luchando con la cosa, con los Cuatro Fantásticos, tío. Es un what if. Y si... O sea, en posibilidades paralelas... Uf, tío. Posibilidades más que paralelas, alternativas. Momentos alternativos. Uy, tío, qué bonitas. Estas me encantan así, con todos los fondos y todo. Vale, tenemos otra de Null. Esta repe. La tercera repe yo creo que nos sale, ¿no? Sí. La tercera carta repetida. Bueno, no están saliendo muchas repes, os digo la verdad. No están saliendo muchas repes. Esta es la hija de Logan. Vale, en dos versiones también. Metálica y normal. Y hay una diferencia, si os dais cuenta. ¿Veis? El marco es metalizado. Color metal. Y la otra blanco. También la tonalidad es diferente en una que en otra. Es más oscura que otra. Quinto y penúltimo sobre. Hemos visto Thanos, me ha parecido ver. Vale. Vale. Speedy de Miles Morales. Spider-Man. Esta sí es holo, paralela. ¿Numerada? Espérate que me spoileo con otras. No, esta no es numerada. La de abajo. Perdona que se me coloquen porque algunos salen descolocados. O sea, esta sí que tiene que ser numerada, ¿no? Más Speedies. La saga clon comienza. Y me encanta Spider-Man. Mira. Perdona que estoy poniendo la mano todo el rato y no debo. Quiero darle la vuelta. Qué bonita es. Estas son de las versiones paralelas no numeradas. No salen numeradas en todos los sobres, ¿no? Vale, esta es de las que me llama. Dale, mira qué bonita. Y esto sí que verlas bien en la oscuridad. Creo que la luna y alrededor todos estos circulitos tienen que brillar en la oscuridad, casi seguro. Capitán América, Sam Wilson. Ya el nuevo Capitán América, mirad qué relieves tiene. Lo que acabo de ver detrás. Wolverine. Mirad a Logan, gente. Mirad a Logan. Mirad si no tiene... Mirad, creo que es... Los brillos. Mirad la cara de Logan. No, tío, esto... Qué bien hechas están, joder. Logan, las lenticulares me flipan, no lo voy a negar. ¿Estos quiénes son? Los nuevos guardianes de la galaxia. De Rock. Brutal, tío. Salen Rocket, Star-Lord, Mora, Rax, ¿cómo se llama? Gobierno de las Drax. Groot detrás, que no lo hemos mencionado, pero Groot está detrás. La del apocalipsis. Vamos a eso. Madre mía. Vale, esta yo creo que es repe también. Sería la cuarta, si no me equivoco. Cuarta repetida. Atrás tenemos una llena de puntitos, que son los Eternals. Una película que salió hace poco de Eternals. Estos son los Eternals de los años a juzgar por el tipo de dibujo. Diría que años 60 fijo. Vamos a dar la vuelta. 76. Vale, años 76. No se nota que es cómic genuino. Eso sí, no está numerada, es curioso. Y aquí tenemos al bueno de Thanos con sus secuaces. Infinity. Buah, tío. Con el mago el mago que trataba de chiquillo a nuestro Doctor Strange. Esto es brutal, tío. También Infinity. Esta la quiero también numerada, tío. Último sobrecín. Mirad. Nos ha salido la carta que queríamos, ahora es metalizada. Solo que esta no va a estar numerada porque nada más que es metalizada. Es decir, tiene el borde en verde blanco metalizado. Es un poquito más oscura, pero
Ya tenemos 2 versiones de esta carta, tío. Es brutal. Es brutal. De todas maneras me gustaría tener las más brutales numeradas. ¡Mira, esto qué guapo! ¡No! La noche en que Gwen Stacy murió. Mirad el detalle del corazón. No sé, para... No, tío, mira. Es brutal esto. ¿Os imagináis esto, gente? Firmado. Muy firmado. Esto sería top. Super top. O sea, ya lo es top, pero firmado. Waters. Aquí los vengadores. Los héroes regresan. No sé qué es lo que nos ha salido detrás, pero este Kraven, que es Venom, con el Kraven, la última caza. No, esta está numerada, esta está numerada y son con rayitas. No sé si es una numerada a 200. Bien, no, 200 era con... Tengo esa 300 o algo así. Sí, 300. Lo he dicho bien. Me acordaba. La 265 tenemos gente. Kraven Last Night. Uf, cartaza, Si bien eso salió en numeraciones muy altas, pero cartaza. Vale. Moon Knight. Caballero Luna. Esto tiene que ser de las que brillan en la oscuridad, tío, con la luna detrás y con todo. Ay, estas tiene que ir. Esto hay que darle luz y ponerlo de oscuras. Pero fijaos, este Spider-Man en lienzo. El Ultimate Universe. Es que esa es la que voy. Son los detalles, gente. Los detalles marcan la diferencia. Y estas cartas están llenas de ellos. Detalles. Mira. ¿Qué más? Demasiado bonito. Aquí tenemos a Venom transformándose, tío. Mirar. ¿Qué cojones, tío? Aquí le tenemos normal. Me dejó el punto ahí. Espera, que se está transformando. Transformación completa. Bueno, completa, semi-completa. No llega a ser Venom en su estado 100%. Madre mía. Eddie. Galactus. Con su heraldo. Sin resurce. La llegada de Galactus. Tío, qué locura. Que mira. Tenéis que fijaros en las texturas, Por eso las muevo, para que veáis. No, esto yo creo de las que brillan en la oscuridad también, ¿verdad? Probablemente. Why not? Asgardianos renacidos. El renacimiento de Asgard, ¿no? De los asgardianos. O sea, que era Loki, me parecía Loki, ¿no? Una Loki. Una versión de Loki muy buena, hay que decirlo. O sea, what the fuck. Esto es de loco, gente, esto es de loco. 3 años los héroes regresan. Esto es lo que ha dado de sí esta aperturita de Marvel Anthology. Bueno, deciros que han salido muchas más cartas que las que veis aquí. Lo que pasa es que las he guardado y no tengo ganas ahora de estar sacando a la gente. Pero bueno, las habéis visto, dar marcha atrás al vídeo y podéis verlas todas. Aquí os he dejado las que he metido en fundas, que son las lenticulares, las 6 que nos han salido. Son preciosas estas 6 de aquí abajo. No, 6, no 5, perdón. Porque esta es la que sale, la que tiene la checklist de cartas, que es preciosa, la de Speedy. Y luego tenemos las numeradas, las 4 numeradas que nos han salido. Aquí las podéis ver. Un poquito más de cerca. Pero muchos reflejos no se ven bien. Y por no andar cogiéndolas, poniendo. Esta es la que tiene la numeración más baja, a 200. Y luego estas ya son a 300. 300, quiero recordar. Deadpool, aquí en su fundita Velvet. Su fundita de terciopelo. Está el parchecito de Deadpool. Y la carta memorabilia de Hulk, del cómic de Hulk. ¡Oh! ¿Qué tenéis que decirme? Hulk del año 1968, The Incredible Hulk. ¡Oh!
despedimos. Espero que os haya gustado mucho. Gente, este es el resumen. Todas las maravillas que nos han salido, bueno, estas y unas cuantas más. Dadle like, suscribíos y nos vemos el próximo día con más. Adiós.